Udara pengap dan bau masakan bikin gak nyaman? Customer complain? Ruang masak jadi nggak nyaman karena sirkulasi udara yang buruk? Tenang, PT Dirawiasa Teknik punya solusinya. Kami melayani pemasangan ducting khususnya sistem HVAC yang profesional untuk dapur bebas uap. Desain efisien dan hemat energi. Sesuai kebutuhan dapur Anda. Butuh solusi udara bersih? Hubungi PT Dirawiasa Teknik sekarang. Yuk klik link yang ada di bio untuk konsultasi permasalahan MU sekarang juga. Gratis.